ADC chongbari rwksawi changori khawi thwngrwngni kholao ongkhorjak haphango tongnai BJP bodol. Haste gwnangwi abaimungni kholao ongkhorlai tonglaimani mangpili salbrum kasui tongo. Hasteni montri okra ni simi chengwi juda juda montri rok haphango tongnai bodolni wngwi chongwi naharjak candidate rokno logi rimani nukjagwi tongo. Phasalo BJP Teliamura Mondol habanogo ADC Mandainagar Pulinpur constituency BJP ni candidate Rajesh Debbarma bai Chisa Maharani Teliamura constituency BJP ni candidate Billo Jamatia khobwi amchini juda juda adongrokno logio twiwi chongbari rwksawi kok chapjakha. Kok chapmungo manchagwi kha amchaini MLA jwk Kolani Saharai. দেখুন, আগামী 12ই এপ্রিল আমাদের এডিসিতে ভোট হতে চলছে। আমাদের মান্দাই পুলিনপুরে রাজেশ দেববর্মা ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী হয়েছেন, আপনারা জানেন, এবং আমাদের মহারানী তেলিয়ামুড়াতে বিল্লু জমাতিয়া আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী, পদ্মফুল চিহ্নে তারা লড়াই করছে। তারা মনোনয়নের জমা দেওয়ার পর থেকে কাজ শুরু করে দিয়েছেন এবং গ্রাউন্ড লেভেলে তারা তাদের প্রচার করছেন। আজকে আমরা তেলিয়ামুড়া বিধানসভা কেন্দ্রের যে বুথগুলি এই দুটি আসনে পড়েছে, সেই সমস্ত বুথের নেতৃত্বদের সঙ্গে, অর্থাৎ জনজাতি নেতৃত্বদের সঙ্গে আজকে আমরা একটা পরিচিতি পর্ব, নির্বাচনী স্ট্র্যাটেজি, প্রচার কিভাবে হবে, প্রচারের স্ট্র্যাটেজি কি হবে, স্লোগান কি হবে, আমাদের পরিকল্পনা কি, এডিসিতে আমরা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার গড়তে চাই, এই বিষয়গুলো নিয়ে তাদের সঙ্গে আলোচনা করি। প্রত্যেকেই খুব পজিটিভ এবং আমরা একটা পরিসংখ্যান নিয়েছি, এই দুটি আসনে ভারতীয় জনতা পার্টি যারা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছে, ভারতীয় জনতা পার্টির সিম্বলে পদ্মফুল চিহ্নে, এই দুটি কেন্দ্রে আমাদের মনোনীত প্রার্থী বিপুল ভোটে জয়যুক্ত হবে। আমাদের বুথ প্রেসিডেন্টের যে সমীক্ষা, এই সমীক্ষা নিয়েও আমরা আলোচনা করেছি। আমাদের মূলত আজকে মিটিং রণকৌশল তৈরি করা, প্রত্যেকটি মানুষের কাছে যাওয়া এবং প্রত্যেককে ভারতীয় জনতা পার্টি সবকা সাথ সবকা বিকাশের যে মূলমন্ত্র এবং সেবা হি সংগঠন আর মেরা বুথ সবসে মজবুত, এই বিষয়গুলি নিয়েই আজকে আমাদের আলোচনা হয় এবং গোটা মিটিংটাতে খুব পজিটিভ আলোচনা হয় এবং বুথ প্রেসিডেন্টরা অত্যন্ত আন্তরিকভাবে মাঠে কাজ করছেন এবং আমাদের মণ্ডল থেকে এক একজন নেতৃত্বকে প্রত্যেকটা বুথে প্রভারী করে পাঠানো হয়েছে, তাদের থেকেও আমরা রিপোর্ট নিয়েছি। এডিসিতে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার হবে, শুধুমাত্র সময়ের অপেক্ষা। Puila no belai belai khe hambai norokni media channel no, ang belai khe hambai rwo. Tamni hinba norok ano coverage rwi tongmani bagwi, ani political campaign o tei door to door campaign rogo, joto campaign o norok ano help khaimani bagwi norokno belai khe hambai. Puila o ang belai kheno hambai rwo chini Yashaswi Pradhan Mantri no, Shri Narendra Modi ji no, tei chini hasteni montri okra Doctor Professor Manik Saha ji no, tei chini BJP ni State President Shri Rajiv Bhattacharjee no ang belai kheno hambai yapharo. Tambai hinmale borok ano sep rwmani bagwi je ang Bharatiya Janata Party ni wngwi candidate wngwi bachanani oro 11 Maharanipur Teliamura ano samung khainani bagwi sujog rwmani bagwi Bharatiya Janata Party no ang belai kheno hambai yapharo. Yes, ang kwtal field o no, first time no ang oro political ground o. So, puila puila khe kisa excited wngkha, nervous bo wngkha, haphano tabuk khe din din thangrwk campaign o thangrwk borok rokni hamjakma manrwk manrwk, khe lukuni hamjakma manwi, lukuni emon hamari manwi agogwi tongo. Chini bagwi khe to tabuk jonogon no mwtai, so mwtai ni ashirbad nango, phainai 12 tarikh o jotono chwngno vote khaino. Tam bagwi hinmale good for good governance, good for transparent governance, hingkhe good for administrative reform. Amoni bagwi nai chwng borok jotono chwngno vote rwnai, hingkhe chwng kwplai wngnai hinwi asa. Kwplai nwng sungnai na? Hingkhe nwng kwplai wng thangkha hingkhe sir, yes, samung rok bobo hai mane khlainai ek number bobo tangjaknai nini? Ek number, dui number hinwi kwrwi ani samung khaimani style wngano ang parani okra rok bai achukano, parani chaudhary rok bai achukano, along with local leaders, borok bai achugwi nai resolution pass khlai nai, borok se sanai ano, bobono samung puila romnai hinwi nai. Kamio, aswkno nang puila romano. Kamio to kwbangma chwngpherang kwrwi, lama kwrwi, tei nokbo kwrwi, bata rok maya bwrwichwk bura rokni kwbangma jwngjal nukjagwi tongo. Aboni bisingtwi tamo kok sanai? Amorokno bo jotono ang solve khaina thangnai, kaisa kaisa kheno. Ang ekdino to possible wng glak je 31,766 voters bai personal personal malai nai borokni problem rokno solve khaina thang thani o somoi nango nabo to. Ang bagwino sakha ang je parani amchai rok bai achugwi nai, je hoda okra rok bai achugwi nai, parani chaudhary rok bai achugwi nai, local leaders rok bai achugwi nai, achugwi nai chwng bo siddhanto nanai, tam khlainai, bahai khe khlainai, tamono puila samung khlaigranai, borok se decision naoni, borokni decision no ani decision.